Lagi main-mainan, main-mainan. Bengkel, Pak. Emang Oh, bengkel, bengkel. bengkel. Kerjaannya begini aja nih anak. Untungnya berapa? Untungnya berapa sayang? Untungnya berapa? Ya. Untungnya berapa? Enggak tentu, Pak. Kadang-kadang ada nambal, kadang-kadang kagak. Aduh, Ya. kesian ya. Gitu deh bangsa 1.000 dah. 1.000. Kalau buat makan susah Ya, ya. ilah kemarin 15.000, terus aja turun. Apaan 1.000? Mali. 1.000. Gua ngeliat sendiri puluhan atuh sama 5 ribuan masa 10 ribu. Lagi sepi. Aduh. Anak lu berapa? Anak lu, anak lu berapa? Anak lu? Ah. Anak berapa? Maaf ini gua. Bini lu. Berapa biji maksudnya? Berapa biji maksudnya? Anak, anaknya nyamuk Anak. lagi. Anak gua banyak. Ini. Aduh, anak lu berapa anak lu? Ya, kayaknya sih kepengen banget punya anak, tapi emang belum dikendalikan sama kuasa beneran. Dikasih ya. Gua nggak sangka lu. Ini gara-gara kenal meja ambruk. Nggak sangka lu. Ambilin warung. Ambilin warung. Warung dopong kemari. Apa kayak minuman kayak makanan kayak, waduh, bener-bener lah. Kagak sangka. Gila. Udah masih makan tuh, baru makan belum? Belum. Tuh. Kalau makan denger nih. Aduh. Jadi tujuan pertama lu sengaja nyari gua mungkin mau silaturahmi, ada niat lu mencari perempuan. Nggak sangka. Lo ingat nggak waktu itu yang namanya si Ali? Ali ketemu gua di terminal. Ali. Lihat Itang. Si Ali. Ali. Yang belok. Bang Beo. Dulu pernah ribut sama gua kepet dulu itu. Dia biar tahu denger mah kagak tahu aja. Jodoh barangkali belum mengizinkan ya. Lah masa gua kawin sama Ali? Pokoknya, Ming, kalau kita masih dipanjangin, jadi Nggak bisa mingkem terus. Itu si Ali ini yang ngasih tahu gua ketemu di terminal, datang aja Ming ke kampung, ada janda cakep. Nah, lagi kawin apa lo? Yang janda sono. Oh janda denger dia. Denger emangnya. Emang kuping pilihan. Ngomong-ngomong, nih, ngomong-ngomong, Dumedan ini. Waduh, bener-bener gua rasa anu bener lah. Gua kan lu ngomong tadi mau cari bini. Gua sebetulnya segen ngomong sama dia. Jadi maksudnya begini Pak RT. Ini teman kita ada keperluannya, pengen cari bini orang sini, begitu Mas Dudu kan? Ah, pas. Heeh. Nyari bini? Nyari bini. Emang lu bini lu kok? Kalau udah 3 kali kawin mati melulu. Mati mulu mati bininya. Waduh, mati melulu bini lu? Mati melulu. Waduh, kalau yang tahu mah kagak mau. Kenapa? Ya, jangan bilangin sama orangnya. Lu berarti makan jiwa. Lah kayak Dracula dia dong. Ming, kalau laki-laki mau mencari bini biarpun tua, gampang, Ming. Gampang ya? Mau dapet mencari perawan enggak ya enggak? Maksud gue begini, nih, lu Kalau pokoknya tau beres. Kalau perempuan kalau udah tua, punya anak 2 3 biji kagak laku. Kendor. Berde, berde. Lagi nyari yang bujangan, udah kagak bakal dapet. Ayo, ayo, ayo. Ini kita terus terang aja sama temen, ya nggak? Untung dia, untung kita. Solidar sama temen. Bagaimana kalau si Iming ini kita jodohin sama si Eti, emaknya si Mamat? Buset, belum dicerai, Li. Belum cerai. Lah si Eti. Sekarang mau nggak lo? Nih, ada nih. Di mana? Anak kenor, Eti. Ya. Namanya sama? Ya emang dia juga. Waduh. Nih, rumah kita perlu rombak. Ini jadi. Rombak nih rumah. Pak De. Terserah lu pokoknya. Gue sih ngikutin aja. Mending sekali lagi jangan bikin malu gua. Ini kok rumah, aduh, gua nggak betah tinggal di sini. Assalamualaikum. Mat. Waalaikumsalam. Apa kabar? Um. Bah, masih kerja. Ini siapa deh? Ah, gue juga bingung. Lu anak apa adiknya sih, Mat? Anak. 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 Waduh, aduh, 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 sini saya, sini. Sini saya, sini saya. Aduh, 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 aduh. Ah. Nama siapa namanya? Siapa namanya? Mat Neon. Mat Neon. Pantas mensilak. Ini bisa cakep makanya apa? Makanya apa? Makanya. Ya, nggak tentu. Teman-teman lumut apa aja nggak tentu. Ini mujair. Mbak Ciluk. Mbak. Aduh, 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 aduh. Mak lu ada, mak lu ada. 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 Ini apaan nih? Lagi main-mainan, main-mainan. Bengkel, Pak. Emang Oh, bengkel, bengkel. bengkel. Udah, begini aja nih anak. Untungnya berapa? Untungnya berapa? Sayang, untungnya berapa? Ya. Untungnya berapa? Nggak tentu, Pak. Kadang-kadang ada nambal, kadang-kadang kagak. Aduh, Ya. kesian ya. Gitu deh bangsa 1000 dah. 1000. Kalau buat makan susah Ya, ini. ilah kemarin 15.000, terus aja turun. 1000. Mali. 1000. Gua ngeliat sendiri puluhan atu sama 5 ribuan masa 10 re. Lagi sepi. Mali, jangan diomelin. Masih kecil udah belajar bohong lu. Mama. Ah, lihat, Mat, lihat, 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 lihat. Lagi ngapain? Bapak lagi ngapain, Bapak nih? Ah, Pak. Lagi ngapain? Garuk. Eh, lu tahu? Gua kemarin ini ngajak temen gua mau bikin senang elu, udah besok bengkel bongkar semua, jangan kerja. Mat, ini namanya apa? Dompet, Pak. Dompet lo tahu. Waduh, anak sekolahan. Isinya apa dompet, Mat? Tuh, Mat. Tuh, tuh. Dompet. Waduh, waduh, waduh. Teman, teman, teman. Eh, ini yang gua mau urusan sama Malo, nih dia nih. Gerah nggak? Nggak Ini gerah tanggung-tanggung gua Panas, ngeliat kan? lu. Panas, Pak. Bekipas. Lu jangan lu ngiri lo. Biar kuatan aja dikit, biar terbang ke sono. Ini berapa duit? Belum pernah lihat duit gini, pasti belum pernah lihat. Belum. Lah kayak kambing belum. Belum aja begitu jangan pakai belum. Gemeter, Bang. Ini buat jajan. Bukan jajan. Ambil, ambil. Terima kasih. Kalau kurang tambahin lagi ntar Alhamdulillah. gampang, gampang, gampang. Alhamdulillah. Kalau kurang tambahin. Jajan 50. Buat 5, buat jajan sehari doang kan. Makan bakso 50 muntah lu, Mat. Kali anakku. Lah jajan bakso 50, buset. Bukan bakso aja, Bang Mali. Campur, pangsit. Nah, sekarang hidung lo di hijau mata lo. Lidah lu keluarin, lidah lu. Lidah lu keluarin. Gua mau ngitung duit. Lidah gua. Lidah, Pak. Cepetan. Masa lidah gua buat anuan duit? Duit baru masih lengket. Nah, Bau jengkol ya? lumayan. Nah, lo pulang. Ya, udah. Mali. Udah. Gua soal bukan apa-apa dah. Gua soal, Mali. bukan soal nampil kerja. Mali, lu anggap gua apa? Li? Lu anggap gua apa? Lu udah kayak saudara gua, tapi kalau pakai gini-gituan bener-bener dah. Gua Mali. udah, bener-bener jangan dah gua dah. Bener, Rip. Bener-bener gua kalau soal duit jangan dah gua dah. Wah, lu. Ya, jangan sampai kosong maksud gua, jangan tambahin aja. Li, pulang jangan naik becak. Jadi maksudnya naik, Jangan naik taksi. naik sedan. Lari aja lo. Lari. Nih, buat lo. Nih jadi lu ngerugiin gua nih, lu jadi ngerugiin gua nih. Aduh. Mak ada mak. Ada dalam. Ada. Itu duit lu kantongin, Hah? ya. Jadi nanti ntar lu tukarin, Hah? lu 40, gua 10. Mali, lu kira gua kagak dengar? Ini anak pakai uang bagi duit, gua bilang jangan, gua udah nggak perlu. Ini aja lu buat lu. Udah, bagian Mali udah ada. Iya. Udah ada. Kalau kurang bilang sama bapak, bilang. Ya, Sekarang emak lu panggil, panggil. kalau perlu dandannya biar agak rapian. Beres. Jangan bikin malu gua. Tapi akhirnya tetep harus. Nah, itu ntar diatur jalan gua berdua. Iya. Panggil malu. Sekarang. Iya. Li, sini Li. Gua ragu-ragu nih, Li. Maksudnya anaknya udah kayak petil medek. Bagaimana Lu. emaknya? Lu orangnya begitu sih jangan lihat orangnya, emaknya lihat. Anaknya emang tadinya gua kurang gizi. Lu tungguin aja. Suaranya sih enak nih. Ada Nih apaan? tuh. Mama tadi kasih 50 tuh. Oh, orang yang mau nambah ban. Kan, Bang Mali kasih peceng Bang Mali. Ada. Apaan sih? Eh, Si Mama Bang Mali, apaan sih? nih Bang Mali. Ya, aduh, Bang Mali, Bang Mali. Kakak. Assalamualaikum, Po. Iya. Po, Assalamualaikum. Salam. Sehat, Po? Iya. Nih, kaget saya datang mari nih. Enggak, nyengir lu enggak enak amat kayaknya. Lu udah telan. Saya buat bawa temen kemarin nih, Po. Oh, mau ngapain? Kenalin lu nih. Sini lu. Diterima nggak gua? Lu gue yang atur. Lu mau bicaranya. Ya. Gimana, gimana? Lu, aduh bang, lu teman gua. Aduh, Li. Nggak salah kan carian gua. Ibarat ikan, Li. Ikan jambal roti. Ini sih bukan jambal lagi, ikan paus yang lebar. Lu dimakan, Li. Lu lihat aja bodinya, mana ada. Lu atur, lu nggak usah beli kasur lagi. Ini aja udah antep. Gua berkali-kali dapet yang kerempeng, dapet yang kurus, Li. Nah, berarti ini pas dong carian gua. Li. Pak. Lain gua. Ayo, ayo. Jadi, Mat. Wih. Saya Iming. Saya bantal. Lu sih kekencengan ngomongnya tadi. Udah, Po, jangan emosi aja. Tuh kuping tajam aja. Suri lanjut menjotan. Memang enak sih nangkelan deh. Manis kali. Belinya jauh di Bangkahulu. Jauh, jauh pakai ongkos. Sayang disayang. Saya tahu kok etik janda. Orang gue yang bilangin. Li, jangan gitu. Saya tahu po etik janda. Sayang, aduh sayang. Bagaimana kalau kita ke Pengulu? Suri lanjut jotan. Paling enak. Paling enak si nangkelande. Nangkelanda nyambung nih. Nggak enak dicampur sambal. Ya pedes. Sayang Disayang. Dia sayang sama gue. Sayang, gue benci kali. Memang sayang.